Давайте начнем с сухого хруста. Милая Аленка. Тут слова не нужны. Взбитые сливки. Взбитые сливки в пасте. Сходила за глиной. Глина янтарная. Все тупо залипло, прилипло к небу. Это была ошибка, я считаю. Глинка кашемира.
Давайте попробуем мокрый мел горный. Чувствую себя грязнулей. Простите меня за такие грязные кружочки. Белый Туркестан. Знаете, что у меня еще есть? У меня есть глыбушка. Это валуйчик.
Он мне показался влажным. Надо будет его посушить. Чайка. Паста с песчанкой. Давайте немного янтарный. Фарвест.
Еще пару укусов, и я ухожу.